Имам Муслимс шен Мукъаддимат олу цунах, жайнин началехьа, цо Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн Ӏас бохуш элчан асхьаб вуй, цо дина долу къамел дайна-кх цо. Цо дайна иза, мичахь ду хаалучун боху ду-кх сан. ШолгӀа Ӏабдурраззакъас дайна Мусаннаф бохуш долу шен жайна чохь. Имам Дарими вуй, цо дайна Сунан бохуш долу шен жайна чохь. И хӀун ду аьлча, элчан асхьабо дийцина долу мавкъуф къамел олу, и мавкъуф долуш долу хьадис ду-кх и. Аса Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн Ӏас, Дела реза хуьлда цунна, элчан асхьаб ву иза, цо бах, хӀордан чохьа шайтӀанаш ду чудоьхкина лаьтташ. И къамел дуй оцу элчан асхьабо деш долу? И къамел цунна хаа йиш яц, пайхамар аьлла ца хилча. Цунах хӀун олу, хьукмунгахьа пайхамар къамел дуй олу. Действительно, иза пайхамар къамел ду олу. Хьан дуьйцург цо, пайхамар дӀа а ваьккхина, пайхамар дӀа а ваьккхина цо и дуьйцуш делахь а, как будто шегара долуш санна, но иза и къамел, действительно, пайхамар къамел ду бах. ХӀунда аьлча цунна хаа йиш яц и пайхамар ца аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам. «إن في البحر شياطين». ХӀордан чохьа шайтӀанаш ду, массо а чудоьхкина лаьтташ. «يوشك أن تخرج فتقرأ على الناس قرآنا». И шайтӀанаша арадевр ду бах цхьана заман чохь оцу туьрма чуьра. Оцу туьрма чуьра и шайтӀанаш арадевлча, «فتقرأ على الناس قرآنا», тӀаккха оцу шайтӀанаша нахана Къуръан доьшур ду бах. Нахана Къуръан Ӏамор ду бах. Вопрос: шайтӀанаш нахана Къуръан муха Ӏамадо? Юха Ӏабдурраззакъас бах шен Мусаннаф чохь. Иза къамел до цо. Сунан Дарими вуй, цо муха до аьлча, и шайтӀанаш арадевр ду, «يفقهون الناس», нахана дона, хӀокху дона, дин хьоьхур ду цара, динах кхетам лур бу цара. Ну, нийса хир бац-кх и. И шайтӀан питана доккха хилла, Сулайман-пайхамар шен заман чохь чудоьхкина ду уьш. Оцу хьадисехь муха олу: «أوثقها سليمان». Сулайман-пайхамарса и шайтӀанаша оцу хӀордан чохь болу, хӀордан чохь йолу туьрма юй, оцу чудоьхкина ду-кх цо уьш. Цара арадовлча хӀун дийр ду аьлча, цара нахана Къуръан хьоьхур ду бах, нахана дин хьоьхур ду бах. Масала, хьан нийса динах кхетам хьуна хьалуш, нийса дин хьоьхуш хьан устаз вацахь, хьан хьехархо вацахь, и шайтӀа хьа а диъна, цо хьуна нийса боцуш болу кхетам хьоьхур бу-кх динехь. ТӀаккха и къамел нийса хуьлу тӀаккха устаз воцчунна, то есть нийса дин хьоьхуш хьан хьехархо вацахь, тӀаккха хьан хьехархо шайтӀа хир ду хьуна. И хьуна арадаьлла долу шайтӀа дуй, и хьа а диъна, цо хьоьхур ду хьуна. Тахана дерг ду-кх, сайга хаьттича.